Kuv tuaj teb no mas, kuv nqa kuv tus nyab haus na, tus nyab haus tuaj qua qua ces cia tuaj ib tug qaib caug tuaj puag tim lawv lub zos, puag nyob rau puag sab nrad deb deb puag nrad tuaj na, tuaj txog pem no. Lawv cov los tias yus tus qaib tuaj zoo ces tuaj thiab ntag na, ces kuv tus kuj tsis yog qaib qus, kuv yog qaib Hmoob xwb tab sis mas tuaj puag nram zos tuaj na, nyob deb li tag khuam li 400, 500 mev na, tsam tshaj, yus lawv ib kam kev na, nyob puag nram lub zos koj khiav tuaj txog no na. Kuv nqa kuv tus tuaj qua ces nws khiav tuaj na, nws tuaj txog kuv teb no ces los qaib caug xwb na, ces kuv tus qaib no qua qua nws cia li tuaj na. Kuv tus nyab haus na.